Nka burijo egi ni wiikendi nikwo tukutahamu okushemererwa, okucamuka, okubacamura, okubaihamu embeho, ebintu byona ebi murabiremu mukukora omu wiiki, muri omu mirimo etari emwe n'emwe, mukupatikana. Nitugira ngu this weekend we have to spice you up. Twine okubateerera music ekusingayo kutrendinga, music ey'akabi, music ekubanyumira. Egi nibagyeta The Weekly Top 20 Countdown aha Sky TV. Maziina nibanyeta Nimrod Omunyankore omuheereza waawe akwija kukuheereza ebyeshongoro makumi aga abiri bikakucamura omu wiikendi kandi bikakunyumira. Oijuke eriizooba twine ba panelist baingi abaraabe nibagamba aha music industry ahabw'okuba harimu obutabanguko bwingi, harimu shows nyingi, harimu ebintu bingi ebyokwenda ebitukwenda ngu at least tushomese abantu abari okwe bakyenge what is happening in the music industry. Amaziina nibanyeta Nimrod Omunyankore, nobaasa kunshanga aha social media platforms zi zangye zoona nka Nimrod Omunyankore Uganda. Oijuke egi nibagyeta Sky TV. Eiraka ry'abantu nitushangwa aha Macalester Road next to Kabateerine School. Niho okwija okashanga Sky TV yaawe kandi mutaahire mutureetere bizinesi mubanze murange naitwe, mubanze mushemererwe naitwe aha Sky TV. Reka turebe obweshongoro bwaitu bw'okubanza butaano then we come back. I have a lot of artists nyine ba celeb bingi kuruga omu Western Uganda, kuruga omu Uganda n'ensi yoona abaana abakitiire, abaana abagyerizeho kworeka entaranta. Twareebaho obweshongoro, twareeba Simba GK aha namba 20, Simba GK is n'omuhikya kweshongora gye munonga. Twareeba Vianzi Tiamo, Vianzi is an artist from Kamwenge. Kamwenge eriizooba yaatusharaho so so much. Twareeba Simba GK aine Tinkyenda. Tinkyenda Tinkyenda Kyekye ka Karole Kasiita eh, twine Pretty Mark and Instrumental eh, nibo bija number bija number 15. Then we have Brian Ofi Brian, Brain Man Official eh, omwana wa Kamwengye eh, nawe yizire omu countdown. Nyine side egi nyineyo one of the best eh, niinyenda abanze abeyanjurireho so that mukamumanya. Nakwakira program. Yeah, ninye nakira abareebi ba Sky TV nimbebaza munonga kuguma nimutuninga ahari egi TV station endungi buzima. Amazina ninye Zaxel Clothings kandi nyowe ninkora fashion. Nokora fashion. A second nyineho omugyenyi owakabi shana shana Zax niwe yakukwatamu. Nakwakira program. Eh, ninye nakira omukuru. Amabara niraka bamweta Brain Man Official. Eh, man from Kamwenge. Twakwakira Kamwenge. Yeah, mwebare. Kamwenge noba nibabaza Orutooro oba nibabariza kimwe n'endimi ezindi? Babaza endimi nyingi, Rutooro, Runyankore, Rukiga, Ruganda, Rujungu, Runyarwanda. Ah. Itwe tumanyire mbu Abatooro baruga Fort Portal ninga Kasese. Nangwa hati ensi ekaija neyetaburamu abantu baingi. Twena turi bana Uganda, twena turi bantu. Noba okwenda noruga hanu nogenda kutuura Buganda kandi nobaza Orutooro. How is music industry? Music industry how is it? Music industry etiiremu obuzibu, obuzibu burimu kwonka tiburi bwingi. Kwonka ahandi tihaine tabu eri nungi muno. Kamwenge tibakukira kupenetratinga this side eh? Is it because of promotion? Is it because of what is happening? So because abantu abaingi mbakunda abambarira eh? Oshanga nk'abaana ba Kamwengye batakubaha platform, batakubaha opportunities. Nikiku affectinga? Ekyo kare nikitukora kubi muno, kare nikigamba ota kweri. Kushanga omuntu waruga Kamwenge waija nka Mbarara banga kukuha platform, bebuzabuza bagira oti ekyo ekintu kibi kare nikitukosa muno muno muno. Noreeba ota kushanga abaana ba Western Uganda omu music industry because ogitwiremu nojweka ba celeb batakuha opportunities aba artists ab'aheeru? Nyowe obwire obwingi ninteekateeka ngu itwe twine ekizibu kyaitu itwe omu Western Uganda, buri omwe naaba nayenda abe ow'akabi. So waashanga in fact nibagira ngu cooperation is better than competition. Ku mukucooperatinga n'omuntu ari a bit far away from you kwonka mwena muri omu region emwe, nimushanga mwaraisinga up region yaanyu yaarugayo musically ninga shi entertainment yoona generally. So ninteekateeka ngu abakubaasa kuba nibaba nibakora ekyo nibaba batakorera aha mutindo gw'okukurakuranya ninga shi kudevelopinga industry yaitu egi. So opportunities nkaabaire ninteekateeka ngu bashemereire kuba nibagyezaho kuronda different areas and regions kushanga nibagaita. Basiture ekintu eki ekintu ekyaitu nitwe tuba nk'abandi. Music negyenda na fashion because ba artist nibakira okupangisa emyenda ninga nibakira kwenda ba looking smart and nice. Nibizibu ki ebi oreebire omu kujweka abeshongozi? Ebizibu by'okujweka abeshongozi baitu ekikusingayo munonga na munonga kutukora kubi omweshongozi naija akurabiramu akugira ngu ndimu ninkora ka vidiyo kangye kwonka tinyine sente gye. So osaraho omukorere for one love omuhereze akabeeyi kakye kwonka oshanga yatwara nk'ebintu yaheza ati kutwara bakamurikodinga akaheza oshanga yaaba firimu kuza kugarura ebintu byawe so oshange. Ningira nimuba mwine abantu abakugyenda aha myenda yanyu. Obwire bwingi nituba tubiine kwonka hariho omuntu owaawe akwija okuba nomanya ngu Nimrod yaija nikyari wangye ninza kumureeba eshaaha yoona so tinkumuteekaho munonga omuntu oramugyendereho because I be trusting him so oshanga. Nawe wenka yaanamanya ngu naamanya, naija kutwara ebintu byangye oshange kuza kubigarura kyatwara obwire kandi yaabigarura bibe bisiisikaire mbe ntakibiguza ebe sitoka ebe efiire. Okwe Kamwenge mwineyo abakubajweka? Ee, tubaineyo. Do you have a fashionista oba iwe nogenda kuri Kabuga oihayo? Yes, fashionista mwine, Darlins Boutique hariho. Naatujweka. Ebizibu eby'okufunamu omu kujwara when you're doing that when you're doing music or what ni? Ebizibu birimu. Nogenda ogenda bagenda kujweka omu muntu waawe akujwekaga buri kiro ohikayo. Mbagera ngu you still ebintu kubakubibaha timukubigarra. Ebintu yes abamu na bamu kyonka tibari boona. Abamu na bamu nomwesiga nikwo omusigazi yakigamba. Akuha ebintu bye, ogenda omara kukora vidiyo otandika kurya amasape gaawe n'ebintu bye. Ekikureetera otakorera music omuri Mbarara aha market, music yaawe nogikorera hi? Music ningikorera Mbarara. Nogikorera owa? Wa JKs. JKs, ni kizina ki? Kizina Mind You nkakikorera mwa JKs, Niinyenda Iwe nakikorera mwa JKs. Mind You is a good song, nobaasa kumpamu akapeera kataito? Ngu mind you I know your age Nyowe naiwe turi fit Abw'ori wange tindi Haji yeah. Ori Haji. Niinyenda kukubuuza Zack, ka hariho one fashion star round aka naagira ngu ba fashion star timukukira kukwatanisa, timukukira kukwatanisa Yaaba naamanya ngu noojweka ka tugire ni Nimrod ninga Ray ninga Kembo ninga oha, that means ngu yaaza owaawe tokumuha ngoye because of that. Nikwe kiri kyaku affectingire ninga you are freelance iwe noojwaza ninga ninga niiwe ori omwe omu b'enkokora? Nyowe eki nkubaasa kukugambira ahari egi enshonga, abantu nooreeba nibaba bari baingi, titukoreire abantu baingi so everyone naaba aine right y'okugamba eki arikwenda kwonka nibaba batakumanya ekiri omuriitwe omunda. But for us hati nka nyowe abu nkukwatagana nabo bariho baingi munonga, ninkwatagana nabo omu bintu bingi. Naaba ntaine kintu, nteerera mutaahi wangye yaaba akiine akimpa, ndyaho nawe aryaho. So abo abarikuba nibagira ngu titukukwatagana, tinkureeba ahabwaki nitwe tutakukwatagana because N'obu oraabe oine eduuka ninga shi oine somewhere you're working from orikusavisinga abantu, you cannot service them all. Baakuha ekimbara yoona bakakugira ngu gijweke, nooba otaine myenda y'abantu because kasitoma akwija owaawe niwe akuba ari owaawe. So hati abo abakuba nibagamba ekyo ninteekateeka ngu nibambabya ninga shi n'ebigambo na n'ekindi noobaasa kushanga haine akuba yaamutwitingire kubi oshanga yaajumisa abandi kwonka. Nooreeba ota music ya western ei twateera? Twineho Simba GK, twineho Byanzi, twineho ba western artist baingi abari omu count down. How do you feel about it nk'iwe fashion star waaba nooreeba TV okashanga ebyeshongoro bya western birimu nka ikumi? Buzima nimpurira gye because eki nikyoreka level ahi twahika naitwe nk'aba western. Noreeba abantu b'omu central okwe nibatwamba munonga noshanga oku twatandika TV yaitu oku kwonka ebyeshongoro ebi barikuteera oshanga biri ebya bariya. So kwonka waaba noreeba at least baateera nka top 20 count down egyo oshangamu nka ikumi za western omanyireho ngu buzima naitwe tugyerezeho twakora twa contributinga aha entertainment industry yaitu. Ni bizibu ki ebi osangire omu music industry? Ebizibu birimu harimu ekizibu kimu kare nikikizire kitabaniize n'abandi tikuri nyowe nyenka. Hariho ekizibu kya promotion, promotion abaana abaingi nibatabaniza kandi promotion abandi abaingi babahiba bakakifoora ngu waaba otaine sente tokupromotinga kintu kandi eki ekintu hati nikyo turimu niturwanisa. Ninga tibakumara kunywana. Hati nikyo eki ekindimu ninkureetera. Eki ekintu turimu nitukirwanisa na muno muno abaana baitu ba Kamwenge, ba Western, ba upcoming kare. Nibatiina muno eki ekintu kya promotion. Hati nakora ekizina osanga ari nakyo natiina kukitwara aha radio, natiina kukitwara aha TV, namanya obu aragya nibaija kumusaba sente, osanga ekizina kyamara omwaka akiine. So ekyo ekyo nikyo kizibu ekiriho eky'amaani hati. Promotion nikyo kizibu kwonka nakyo turimu tukiihaho. Okay, you're a Streamax, omuntu oba okwenda kuha abantu bakamwenge your fans, people are watching you on Sky TV, people are loving your music, mbakusanga nkaha? So hati waaba noyenda kuronda Brain Man Official, noija aha YouTube, Brain Man Official hariho, aha Twitter, Brain Man Official hariho, emikutu yoona ey'okumanya osobola kuhikirraho kufunaho omwesongozi waawe, oba orondaho, oba omukutu gwona ogw'okumanya gwona osobola kwihaho music. Brain Man Official. Abakamwenge nobagamba nobaha butumwa ki? I have my friends, I have vibes, I have triple J in, triple A in Kamwenge vibes, Bimbo, Mr. J. Yeah, abaana baitu aboojo baitu ba Kamwenge abatuyambire kutukwatira aha music mwebarire kimwe mwebarire kimwe ba faani bange ba Kamwenge batari ba Kamwenge weena owaari mu Rusazo na Sky TV. International TV. Baasi kihweire ekyo. Owarimu nagirira mwena mwebarire kimu musapotingire ningira nimurora niho nahika Brain Man ndimu ningenda mpora mpora abasaija bange mbanu barimu nibanyambaho nibanyimukya bandimu road ah reka tukwatagane twimukye ekintu kya Western. One love, one love. Your last remarks, my fashion star, where nosangibwa nkaha, mbakwiha nkaha, your handles, your location of the place, because we have a lot of artists there. Abakuba nibenda muba designing they look good so that baba nibakora videos ezikuzaana omu countdown babe bari fine babe niba looking smart. First and foremost mwebare ku watchinga program egi ninza kubanza mbebaze. Ekindi eki nakukurasaho nyowe ninkorera aha BNK last floor room S20 near Centenary Bank so buri omwe weena ari okwo owakubaire nayenda akoreho nanye I'm always there and I'm always happy to see you ahakuba naguma nindeeba abantu nibaija ngu mbakore kyamanyisa be doing good and well so yeah mwije tukore twena kyona eki oraabe noyenda nongambira nteekaho embeera. Naanye kugira ngu kare nteekweho na n'omukono obaase kuba oriyo nookora ekintu ekirungi. Whatever you wanna do to me, baby, I'm yours. I think of you every day as if you're close. Cause bad man, you got me so different. Your ways is so different. Nyeireyo nakwekwatao and I promise to stay, my love. Bad man, you got me so different. Your ways is so different. Nyeireyo nakwekwatao and I promise to stay, my love. Forever you'll be my soulmate, my melody, my favorite song, yeah. I see them wanna touch you, but let them know that I'm into you, my baby. Forever you'll be my soulmate, my melody, my favorite song, yeah. I see them wanna touch you, but let them know that I'm into you, my baby. Never kubuza ba neighbor, buri nimba nindinda. Nkureba murungi, okwahora imbigenda bitahiye. I got plans for you, I go ride for you. Even when the world is against you, we go fly in the air, mpaka to the moon. Tihari heshonga, tihari baheshonga. Eriza kumpindra, kumpindra. To lose my man. Ba DJ baine abantu n'abaine music mbakwiye. Mbwenu nimbaasa kwebaza imwe abantu ba Sky TV kureba mwantayisa. Ekindi waaba nohurira nonyetaaga DJ Max Barrett social media handles zoona. Max Barrett ni MX, A tokugiteeka no MX then B A double L E T. DJ ni DJ. Tukuteeka oburiya bwa E. Hasigara nimba ntiine enshonga nimwe ngiye n'okusiima buri kimwe kyona eki murikutukorera abantu ba Sky TV. Tipo aine brand new song bacheta Babandana. It's a good one, it's a good one. You check it out. The video aze ngunagireta very soon. Twine Nicky Likembo aine brand new song aja ngukiri bakibire munariyo nareta kasya. Akasya oba tinkumanya akatubara akiibe. Regi agizire ngu ekyeshongoro akakishohoza kare akaba nakiteerera omuntu aha mbaga 2000 long time ago. So hati Nick Rick afunire chance yagira ngu kakozese egi chance amuharampe amuharampe mpaka afune platform. Twineho Rob Loss aine brand new song nakuba nakibaretera soon, aine One Love also kya trendingire, it's a brand new song, it's a good one. Next weekend we are going to be having Carol Kasita and the instrumental babe bari okuja this week, bafunamu ebintu ebyabateganisa, but we are going to be having them on the show. Twine na Sesebat, so next weekend it's going to be mad and nice. This is your weekly top 20 countdown on Sky TV. My name is Nimrod Omnyanko. Let's come back shortly with other guests. One love. Kola nnyo, fuba nnyo kuyiiya, kyuseko ku bulamu nange, kuba ne gye nava wabi nnyo, njagala mbeereko bulungi. Sivuganya, sirina gwe nnwanyisa, byafaayo byange bye nnwanyisa, kyova olaba ne lwengodde negumya, fuba nnyo mbeereko bulungi. Nze capital, nze kyabugagga kyenina, nina kufungiza, nina kulwanira ddala, kubanga bogezi nabo balinze binigwa, sigenda kupowa paka nga ntuuse gyendaga. Usikate tamaa, endelea, wadde bakuteze emisanvu, towanika, tova mu game, Mukama ya Cheza mamburi mamburi, cheza ndora mamburi mamburi, cheza kashana mamburi mamburi, cheza kashana mamburi. Kwenda kujeko kwa kashari kastowarya, kwenda kuje mwenje kure na kunu kastowarya. Everything I need and more, girl, you cool me low. Everything I need and more, you cool me low. Cheza kashana mamburi mamburi, cheza ndora mamburi mamburi, cheza kashana mamburi mamburi, cheza kashana mamburi. Manvuri nakeshongoro akatirwe Ray G, it's his brand new song. Kandi tureba Ray G ari mu rutaro na Nick Lee barwande cyeshongoro, omwe nagira ngo ne cyanje, ondijo nagira ngo ne cyanje, but twaresere Nick Lee akagira ngo cyeshongoro Ray G akamukopa omurinyankoro rungi akamukopa cyeshongoro omugango ngori akataho mindi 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 mindi. Yeah, it's a song that is trending, Omugango by Nick Lee Kembo. Today kokona nabagambire the weekly top 20 yawe this weekend, twine abantu b'amaani munonga, people from different corners abo supporting a music industry, abeshongozi mwabareba, ba DJ mwabareba. We are going tugezaho kureta connection nyingi kugira ngo program egi eyegise abantu abari okwe mugire kimwe apikingamo. Twantere ebyeshongoro 20 kusinga yo trending, atere ebyeshongoro ebyine quality videos na quality audios, so that n'abantu abo twine ba panelists abagamba music industry yitu mbaba quality erizo banyina bashaba hango munonga kandi ba investor ba music industry ya Western Uganda. Nyinda kutandika na side ya buryo, inyakire omukuru na kwakira program. Nangwa side eji ne yamosho. Yes. Mosho. Wabare munonga ni Mulodi omunyankore witu waha, kandi kutwariza hamwe na management ya Sky TV ahabwogwo omurimo muhango ogweriye nekorera abanya Western Uganda at large. Nangwa kandi tukika akashonshore chaka program yawe kurenga numukwata munonga hamiramwa erukwata abantu abari mu entertainment. Tugamba entertainment njamansa ngo nawe wakomeda rumu, omweshongoza rumu, owakatemba rumu, owa buri kimwe cyone cyari gukora kurenga omuntu obundi narwo stress ninga namwebese byasibiremu. So nabweco ni nsima Sky TV na management kandi we Nimrod onyebaruze mukama ngo nayabare ko murumu habo kuba kwafunda umurumu aho wayina ngozo mukashonshore chakari kukwataho, ningumanya ko umuntu uri mu entertainment kandi ngumanya ko mweshongozi kandi webare no kwe branding. Amiina. Amaziina? Amaziina gangye nibanyeta Niwamanya Francis aka Father, Director wa Mukama Niwamanya Investments Company Limited. Egyo company atarikugimanya, wagamba Mukama Niwamanya atarikugimanya nikiba nikimanyisa ngu tari munya Uganda. Twija kwijayo okwe. Aha right side baagira ngu ogu omukono n'ogwa buryo, nyineho ondiijo omushaho w'amaani munonga nawe kwakira program. Webare mukuru Nimrod. Amaziina? Amaziina Ntwine Amatsiko Brian, ninkora na Mukama Niwamanya Investments Company Limited nka Sales and Marketing Officer kandi ahabw'omurimo. Ori ow'amahe? Isaka nimanya ngu ninka ba soja. Yes, tindi w'amahe, come on. Yes, omu entertainment nk'oku wagamba, webare kureeta omuramwa ogu kandi naitwe nka kampani nigutukwataho munonga ahakuba nitumanya ngu buri munya Uganda ninga shi buri muntu weena turi omu mbeera y'okweyiiya, turi omu kintu ky'okweyiiya haza na naitwe nitwiziramu kuyamba ninga shi kukwata ahari ab'okweyiiya kugira ngu twaza aha musitaari. Kandi twine complaint y'abeshongozi ba Western bakugira ngu ebyivuru byabo abantu tibakubyejumbira okutaahamu. Noogira ngu niki Mister Director? Webare munonga. Nikyo naaba nakugambiire omu kutandika nti webare kweburandinga. Iwe ku oraabe nooteekateeka kukora ekiivuru, banza opime amaani gaawe. Reka kuteekateeka ngu Regi yaakora ekiivuru aha University Inn Haijura, hati Nimrod naiwe okagira oti ka nyowe naaza Kakyeka. Amaani gaawe ku oraabe noomanya ngu nigabaasa kukorera omu kishaayi kya Mbarara High School, ba niho waaza. Hati ku orikwenda kweta aha level ei oriya, otenda kupima amaani gaawe, nooza kuba surprised, noija kushanga oine abantu abu ohikire kuba oine kandi nibaabo. Iwe ku oriba nooyenda kupima amaani gaawe, ebintu ni bishatu, oze omu politics, okoreyo omukoro gumwe, Nainga oyefiiseho kakye. Nimbaasa kukuporomotinga kugira ngu oteere ekintu, kwonka nimbaasa kutakuporomotinga nkugambire amaani gaawe ahu garikugyendera. Reka kwija orikugira oti nyowe dayirekita niinyenda oti ndeebire nooporomotinga abeeshongozi, niinyenda ompe miriyoni kikumi ngyende nteeke ekiivuru kakyeka. Ninza kukworeka emihanda ei orikuza kurabiramu kukora ezo miriyoni kikumi. Otakagiire aha kugira ngu nanka kuporomotinga iwe wayeporomotingire. Nomanya hariho omushaija omwe akafa, omushaija akamubuuza ekibuuzo nawe n'omunyanhurire nkaiwe. Yamugira ati akari Kato Rubwama, ati iwe ku oriba wagiire omu iguru Ruhanga yakubuuza ngu abantu ba Rubaga enfaakazi n'ebirema n'abooro bayambire ki? Oramugambira ki? Ati namugira ngu Ruhanga naiwe bakakurema nyowe naba ninye nababaasa. Omuntu weena yaateporomotingire, Nimrod okeporomotinga, okay? Waija oti director mukama niwe omanya niinyenda omunkwatireho haine eki nkuza kukora. Nimbanza ndonda quality ekurimu not quantity. There is a difference between quality and quantity. Omuntu noobaasa kuba oine quantity kwonka otaine quality. Noobaasa kuba oine music kwonka otaine music. Noobaasa kuba oine ebyeshongoro 20 hatarimu n'eki. Byona ebyeshongoro 20 ebi oine nibimanyisa ekyeshongoro eki. Waabitematema okabikombayininga nibiihamu ekyeshongoro eki, nikiba nikimanyisa ngu omuntu aine ebyeshongoro bibiri birimu quality. Yaaza omu kishaayi aha University Inn naija kwijura, yaayenda promotion naija kugibona, yaayenda omuntu kumutamu sente naija kuzimutamu ahakuba naazishuubira. N'obu naakuporomotinga Nimrod, after all am a business man, n'obu nkuba ntabwine sente, waafuna turn up. Kubuuza, Obwire obwingi music ya Western kuri haine abaana abeshongozi aha, wanoreeba complaint ei bakuha ngu music yaabo tibakufuna market, tekutambura munonga omu bantu because obumwe ba DJ nibabafitina ninga obumwe music yaabo nebaremerera. Iwe ni strategy ki ei orikureeba ngu omweshongozi wa Western Uganda ashemereire kukora kugira ngu music yaraba? Technically ninza kukigarukamu nti, nomanya kuza kwebrandinga iwe nkaiwe nk'oku bagamba you already brand. Haza hariho cost ei oine kuba noshashura. Haza cost egyo itwe nitugireeba ngu ni mpango munonga but it's very easy. Kwonka waareeba noorwana na music yaawe, actually mpuriire nibagamba bubble gum music. Egi egi itwe tikugyenda nitwenda quality, vocal ebe neerugayo, otararoreire amairungi gaawe hariya tukakureeta kuza kweshongora amaraka tigakurugamu. Nooreebire battle ebaireho ijo. People had good music but the vocals were not okay for us who were supporting a certain side we won. Yes, nimwebare kuguma aha program The Weekly Top 20 Countdown na Sky Television kandi kangire ngu abantu abu nanyine bakushomesa haine ebintu ebi wayegamu nk'omuntu ari okwe nk'omweshongozi ari okwe nka fan ari okwe. We love you so much. Egi mbayeta za Sky TV, eiraka ry'abantu shangwa Makrista Road next to Kabatini building. You can go on all our social media platforms zitu ningo za Star Times, channel 468, obanza okwate program yawe, the weekly top 20 countdown. Nindamusya abachari bona abakundeba Kampala, Mbarara, Masaka, Ntungamo, nyine my friends Napoleon in Kampala and all the team. You guys, thank you for watching Sky TV. Ojuke nakora na timu ya mani munonga, nakuba nakora na Job on the camera, nakuba na Shady producer, Prince for Farmer producer, na Chom in control. Today number one hit yabali Ngenda Nawe B2C. Sana baby, you make a man too happy. You make a man wanna spend his money. You make a man wanna tell his mommy. Designer baby, wankubira woluli, wanyuma wafuluma nyoluli. Naluba, you still on my head. Your style and dress, make a man face face. I cannot forget that smile on the face. Ngena ngena nawe, ngena na, nani noku ngena nawe, ngena na, ngena nawe, ngena na, nani noku ngena nawe. Tandikekeza kunonya, I've been looking for you, Cinderella. Make me your captain, your sailor. Kuwampa nisenza matanga, yeah. You're my type and you know it. But the rest of kuba wo designer. Ngwata manyinti nkuvako. God, let me love you. City, you catch my eye. Your body electrify. Don't let me die. This feeling terrifies me. Let me provide. Be right by my side. Kwagala luberera. Nze nina okugenda nawe.